Mutongeria wa baria bakai mbungene ya kaunti ya Meru Mwenda Ithili nekite werune makarika ja muthenya jwa igoro na aria baraonanirie gucokaniria migambo na ngavana Kawira Mwangaza. Akiariria andiki ba nteto, MCA uju wa Kithii ariuria Kawira Mwangaza kwa atongeria bangi gitio kiao niuntu bonthe bathuri ni Akenya kubatongeria na kubaretera witi na mbere. Muthenya jwa igoro nyuma MCA uju kurega kuromba ngavana urekeri mbere ya mwingi, na au nio Kawira aramutunyire microphone. Kevin Kimathi ni akurikithia. Kuumania ntitikano cia ndwaria cia mpatho na ruku iria irakuyirirwe muthenya uyu oro ntere cia Mwero Nkanga, atiati ka ngavana wa Meru Kawira Mwangaza na MCA wa Kithii na ari uri mutongoria baria banini mbungene ya kaunti ya Meru Mwenda Ithili, riu MCA naituritie na kuua na aria kuongwa thina iraumire oro iwe kweria buru utariria kiri mwingi. Uma bwongwa bukonie witi ngui bwa thirikari ya kaunti, indi ngavana Kawira amwata buru. Ndikurwama, indiretire nontu nambire imbiye mbue sore ndeya mbiyite, kenda mbeleza ndauga mantu jamwe yakua ati ya uma. Na ambira, "Eleza, eleza," umbangangia na microphone ingi, umbangangia, umbangangia na kwenda uchochea ground. Kenda ground kieria umbangangia bau nkwangangua. Ndera antu betere, na inya we ndamwira mantu jaya jonthe waria ethe ya uma. Ite yachokera ithe kibaite, utuku, antu bayaile utuku bone ethira ni uma bukua. Na alafu nkienda kueleza ya urongo, iria ayukirie microphone. Na Mwenda akimeneria ithithia riu riakarikire igoro na akuria ngavana Kawira kwa MCAs ba kaunti ya Meru itio niuntu iyaringirwa kura ya buria kinya we aringiri kiri mwingi. Na buria nkwenda kuuga ngavana ni itendo iki, nontu ndingiri kura o ya buria aringiri kura. Antu ba Kithii bampete heshima ya buria bamwete. Na naathukirie antu ba Kithii kuyukia microphone, na athukirie heshima bonthe ba County Assembly ya Meru. Ikwaga heshima kuyukia microphone burayukiria. Lakini biatumire ayukie bunkumenya kaakirire mbua uma, nontu ya maingi karongwere yonthe. Mantu aya yonthe areete kwira antu, airongwa utheri, aichochea antu against MCAs, na ni urongo autairira Amiru. Ndenda kwira Amiru nteto icio cionthe ngavana ubwira, icio urongo, ti nteto cia uma irio. Kwanza antendereo inya umuyumiliate untu ndi na utongoria ndene ekwa mbira antu openly nteto icio cionthe abutairira icio urongo. Ndabwirite kuua ni urongo buu bwonthe. Nkuruki na kuua we ati ukuromba ngavana Nkome ari we wengwa buru niuntu mpatho ii na ntitikano ii cia mbunge yonthe na kwou bo bubati bari amwe bonthe. Ntiro nkua sore nontu untu buu ti bwa Mwenda Ithili, untu buu bwa County Assembly MCAs bonthe. Biria tukwenda ni haki. Uti MCA ati na manifesto, uti MCA ati kwenda wita kuuria maendeleo yawe kiri antu bawe, na ibu untu batu twatane twi kintu kimwe. Na utiro nkimwira sore. Ndikurwama, indiretire nontu nambire imbiye mbue sore, ndeya mbiyite, kenda mbeleza ndauga mantu jamwe yakua ati ya uma. Na ambira, "Eleza, eleza," umbangangia na microphone ingi, umbangangia, umbangangia na kwenda uchochea ground. Kenda ground kieria umbangangia bau nkwangangua. Indi ngavana akia kuthiata mitaratara ya iji, bo bati na thina buru. Aire ngavana, ndamwira 9 iji atwite obicine, aite speaker, ambite na aite leader of majority. Kenda twita twaraniria na twona thina ikuthira, nontu aria ari aka mbecha ii aita atutume laini atwikirira kithatine, atwikirira kithatine, riria akua itwite twandike barua tumunenkere, alafu atunenkere mbecha. Tutikunenkairwa mbecha, baa tutikwenda mbecha inya tui. Ka tukwenda kumenya mbecha iria ieta wondine cietu ni iana kiwango kia no bora wondi kenda kwithira kwina equality. Tuti wa kwenda mbecha akamata mbecha. Indi batwi 9 iye na atwite, batwi tuti na thina, nontu itukwenda Amiru beritirwa ngui. 9 iye atwita na njira ya heshima, tukaranira. Indi kiriaria kio ya MCAs kiri ngavana Kawira akirwa athiate mitaratara o iji. Lakini bibi undiaria, seneta iworo nareire na ambunge ba Miru bauma Nairobi, beya Miru, bacemania na House leadership, bari ucemania baraniria, seneta aringira ngavana thimu, amwira neye, amwira nakwenda bonana kenda basuluhisha issue ii. Seneta na atongoria bangi na MPs, ngavana araugire we atiumba kwonekana, no tariki 31 akoonekana, indi uni ningwa ndiicuria, ngaicuria kari u super power, kai president wa America, indi we atiumba kwonwa i seneta, no mwanka amwe kiumia kimwe mbere. Ii, tukariara mono, ka atikinyirika we kai uu. Ii, biu turiaria ni tukoona ati na inya na thiri. Nawe wenda twendelea kuumaniria. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.